Лашарада, ӡыда аԥсҭазаара аԥсҭазаара. Аԥсны азы арҭ апроблемақәа ҿыцым. Алашара арцәара ҩнаҭацыԥхьаӡа ирызцәырнагоит рхатә уадаҩрақәа. Ашықәс ҿыц ҳҭалаанӡа алашара арцәара аганахьала ауадаҩрақәа шамахамзар иубарҭаӡамызт. Аҵыхәтәантәи амза аҩныҵҟа ауп ари апроблема иаҳа ианыҵырха. Ареспубликатә унитартә наплакы Амшын Еиқәафымцамч афымцаҭира аусбарҭа аиҳабы Саид Блаба иазгәеиҭеит, аусбарҭа аҿаԥхьа 2014 шықәса раахыс 5 миллиард мааҭ инацны ауал шрықәу алашара ахархәаҩцәа. 5 миллиард имаҷым хыԥхьаӡароуп, уажәтәи аамҭазыҳәан, нас, аԥара ахаҭа, ахәҩа, нас, аҽаԥсахны иҟоуп, аха 14-тәи ашықәс инаркны ҳхархәара амазҭгьы, уи аихшартә ҭыԥқәа зегьы-зегьы ацәаҳәақәа, иҳараку аҩаӡара змоу ацәаҳәақәагьы налакны, еиуеиԥшым, нас, аусқәа мҩаԥаҳгартә алшара ҳаман, афымца ахаҭабзиара ашьҭыхразы. Афымца лашара зхы иазырхәо категориала ишоуп ауаҩытәыҩсатә хаҿқәа, азинтә еиҿкаарақәа, анаплакқәа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа ҳәа. Убасгьы 7000 инацны альготақәа змоу ыҟоуп афымца ахәԥса ашәара аан. Ауаҩытәыҩсатә хаҿқәа рахьынтә афымца лашара ахә ахысшәараны иҟоу хыԥхьаӡарала иаҳгозар, 80 000-ҩык ыҟоуп. Урҭ рахьтә иааиԥмырҟьаӡакәа алашара ахә ахысшәаауа 25% реиҳам. Афымца зхы иазырхәо, нас иҳамоу организациақәа, урҭ реизгара аҟны, нас, 90% рҟынӡа еизыргоит, уахьтәи аганахьала, нас, иаҟара ауадаҩрақәа ҳамаӡам, абри ажәлар рҟны аизгароуп иуадаҩу. 60% иреиҳаны, 70% рҟынӡа иҟазароуп аҩаӡара, иахьатәи ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа шыҟоу ала, нас, афымца ацәаҳәақәа, аихшарҭа ҭыԥқәа, нас, шыҟоу, нас, иадкыланы урҭ реиҭашьақәыргылара, нас, ишахәҭоу аусура атәы инаугарц азыҳәан 70% иреиҳаны аизгара ҟалароуп. Афымца ахәԥса зшәо ауааԥсыра х-категориак анырҽыршоит, еиԥмырҟьаӡакәа изшәо, хәҭа-хәҭала изшәо, зынӡаск аԥара алазымгало. Уи апроблема ацклаԥшразы, аҭыԥ ақәҵаразы ҳтәылаҿы иалагалан алашара аԥхьаӡагақәа рышьақәыргылара. Аԥсны иахьаҵанакуа ус еиԥш иҟоу аԥхьаӡагақәа ықәыргылоуп 23 000 цыра. Уи аус хацыркын ҩышықәса раԥхьа. Урҭ ахьеиҿкаау аҭыԥқәа рҿы иубарҭоуп алашара ахә ахшәаара аҵыхәала аҭагылазаашьа шҭышәынтәалаз. Зыӡбахә ҳамоу аԥхьаӡагақәа рыбзоурала мыцхәы алашара ахархәара азоуроуӡом ауааԥсыра. Ианаамҭоу алашара ахә ахыршәаауа иалагеит, иҳәеит Саид Блабба. Амаругақәа ахьықәгылоу, нас, ахәԥса анырымшәалак, араантәи, нас, апрограмма иарцәоит, ахә ҭалаанӡа иузаҽакӡом. Нас убри амеханизм иахырҟьаны, нас еиҳарак ахә еизгара рҽазыркит, избанзар уи, нас, ари ҳзышьцылахьоу аинтернет аныцәалакгьы, ателефон аныцәалакгьы ҳаиуа ҳцаны иҭаҳҵоит, абрагьы убыс иҟалеит амеханизм, убри амеханизм алшара ҳанаҭеит, нас, еиҳа аизгара. Атариф иҳамоу иахьа уажәы мааҭки 30 капеики ыҟоуп фазак змоу, нас, афымца зыԥхьаӡо ахьықәгылоу. Априбор хфазак ахьыҟоу мааҭки 80 капеики ыҟоуп. Нас афымца зыԥхьаӡо априбор ахьыҟам анормативла ахә ҳадаҳкылоит, анорматив 2 мааҭки 10 капеики ыҟоуп афазак аҟны, нас 2 мааҭки 70 капеики ыҟоуп хфазак рҟны. Ари ашықәс иҭагӡаны ҳара ҳамчқәа рыла иааҳхәахьеит, нас, хыԥхьаӡарак, аҩымз иҳазхаша ақәыргылара аҟын. Ари амза иҭагӡаны абиуџьет иаларҵаз аԥара, нас алшара ҳанаҭон 30 000 цыра рҟынӡа ақәыргылара. Ҳара Амшын Еиқәа афымцамч алшарақәа рыла, нас еилаҵаны 30 000 цыра ықәҳаргылартә алшара ҳамоуп, нас иара абиуџьет иаларҵаз аԥара ҳаур. Алашара аԥхьаӡагақәа рықәыргылара иабзоураны, 70% рыла ишьҭыҵит алашара ахәахы зшәауа рхыԥхьаӡара. Хаҭала Очамчыра ақалақь аҿы уи аганахьала иаҳа ахьыҵҳара аарԥшуп. Нас Очамчыра ықәыргылара ҳалагеит 23-тәи ашықәс анҵәамҭа шыҟаз, иқәҳаргылеит 500 цыран иреиҳаны, ахәшәара ааны ҳазхәаԥшыз аҭагылазаашьа, нас имаҷым ауаа ахәшәара злымшо, урҭ ризцәа, нас категориала иалхны, џьара рызҵаара ықәыргылан, иӡбатәуп, нас иара афымца ирбылуа ахәԥса ашәара, нас абжа рхырхуама, нас ҽакала џьара механизмк адкыланы убыс иазнеитәуп рызҵаара аӡбара. Иара ирхырхуа аԥара Амшын Еиқәа афымцамч иацәыӡыртә иҟамлароуп, избанзар уи аԥара ҳа ҳзыҳәан имаҷхаӡом. Мышкы иалагӡаны ҳхы иаҳархәо алашара 10 миллион киловатт-сааҭ артәоит. Ҳаамҭазы алашара ахәахшәара алыршахоит атерминалқәа рҿгьы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.